cegukan. Aduh. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mungkin teman-teman banyak yang ngalamin cegukan. Jadi cegukan itu tidak mengenakan ya, karena lumayan sesak kadang-kadang. Nah, cegukan bahasa Inggrisnya itu adalah hiccup. Hiccup. Tulisannya HICCUNP. Hiccup, not hiccup but hiccup. Ini juga bisa jadi verb ya. Nah, BTW ada fakta menarik tentang hiccups ini guys. Jadi ada satu orang namanya Charles Osborne, itu pernah cegukan selama 68 tahun. Dan menurut data itu dia cegukannya selama 68 tahun itu hampir 500 juta kali. Can you imagine that? Nah, ini ada tips sedikit buat teman-teman yang mungkin lagi cegukan atau sering punya cegukan. Itu kalau aku pribadi untuk menyembuhkan cegukan itu tarik napas dalam-dalam, kemudian tahan selama yang kita bisa. Jadi kalau tidak berhasil pertama kali, coba lagi, tarik napas dalam-dalam, kemudian tahan selama yang kita bisa. Tapi jangan kelamaan ya, takutnya nanti pindah alam.